whaatalofa ma whawhiroa I mo wholo whaatafo I le pa ia mawalunga o le tātou atunu. O se fulu minute ua te aile tasi taluai o na o le tā ua te leo whaatalanoanga lei o na o mea fo ia o le atunu u e me se fo I a inga ma community. Ia me se o tātou a inga Samoa. Ia o lo o sa ili malo fo I le nei atunu. Ia o le ia malo I le mauta nei ua to ia I fo I. Ua to ia I fo I ia le lau nei. I le sumai o le sunga ia sua vanga na. Ia po le fitalinga fo ia le atongia. Ia e te nande fo I le tō whai le ngoa matua ia ale tawa mō ale. Ia o le malanga mau mai sa moa. Ona o le wha moi. Ta oto I o lua taulangi. I o lua sale a vea. O papa le ngae e mapa le solo. O le pa ia mawalunga o lo lua sase lua. Ai manatu I le anganga wha loalo. Ia whatalofa bawfo lo fatu. Alo le soifua mduia. I au lua fioga. Ia po lau sunga fo I sua ma lau ftelinga le ngoa matua. Ale, ma alo le soifua mduia fio maia I le tano ava I te maua I le sa o leo o mai ona ava mua le tua. Whapena fo I taute se seipu o wale fionga I le alo li. Ia fipulea I semi fipulea I po honorable fipulea I semi fipulea I. Ia, momoli fo I po le nei tae ao taute seipu ia ulua fionga. Ma alo le soifua mduia. Ia, soifua mduia I lau sunga le ia taua. Le o le upumoni lava. Le ai lava se se o le soifua ma le ola. Ila. Ana le se no foi le tapa usili le langi. Ia tātou te le maua. Le nei avanoa tātou te wheiloa ia I lona fi le mū. Malona alofa e tu mau mo I tātou. Vai ane le e atu o le tau wha I le ngoa matua ia ale tau a mō. Ia, ma lo le soifua, langi e mai, le nei tae au manuia. Alo fo le soifua manuia, ia, whatalo fatu lau e fionga I le ngoa matua ale, ma lo le soifua manuia, ma lo fo I le lato I le tai, ma le lato I le ea, a fion baia I le mauta nei. Ia, suafa man ma lo tātua di whaolo Jesu Kiriso e. Whawhilua I ma o whaolo whātu nui. Pa ia se o tātu atunu. An ngā te lea lau whionga le ataua. Lo tō mai whoi a wāta I ta inga le tātou pō kalame nei aso. Ma lo le soifua ma lang ma. Pa ia ma sa le avea ro tātu atunu. Iono I tūlanga whaalupe fia. Ia. I le toi au talaina se leo ali. Ngau le nganga whaftai. Umwhain tātou whira I fifia nei aso. Ma lo soifua ma le langi mai le o whianga. Alo, whaftai fo I le whaaturiba, e baise fo I le whaatalofa I le nei tae au. Manatu o lo o whaafongafonga ma tāpua I masila mai moa mai I au rua ainga. O ngafa tele o Paolo sili lang. Ia, mana I fo le nei avandoa e whaatalofa I na I o rua ainga. Paolo, ia, whapea fo I o ngafa na sema. Ia, maise o ainga woma e masani. Ia. La whakuia I lau. Ko whaali ngomu koe kalamaya. Ia. Fōi whaafonga. Iu tātou I whawhaingo fia tātou tal no amba. Tal ye. Iu. O kaku masangi me ngi o le kio ma me o purkala. Iu. Sau no ia li I lau o fionga le ngam tu. Ia. Whaftai le ataua. Ia mo no whaatalofa atu de. Pa ia la silasi o tātou atu nuu. Ia no tūlanga whaalupe leo tō o iai se leo mo se tala. Ia ni atu fo I lea. Ia la silasi fo I so tātou atu nuu. Lo au mau iau te roa nei. New Zealand. Whaatalo whaatu. Alo whaatu. Alo momoli atu fo ia. Alo whaanga mo o tō umalava. Malo soifua. Malo tau atai. Ai maise si o mātou nuu. Pele ia te au. O tō amua ma puipaa. Ia wala tō lua ia ale ma ulu. Le ngafo se atoe le tūlua sa tu mfonu. Ia whapea le whetalainga rwa ulu nwhare lima I whare ata. Ia Ma lo soifua ma langi ma whatalo whatfo I se o mātua ainge tō amua. Se o tō lua ma se au whanau. O lo whapea nao na mai moa mai matamata mai tātou po kalame.
ngata fo ilia ia si mātou ofisa fo i o le Samoa Housing Corporation, ia, no fionga CEO, ia ngata ilia tamai taipule ia Tangaloa, ia mai sia le mamalu o le si mātou ofisa Samoa Housing Corporation, malu tapua i malu le fai o fai vanea so i tiu te mga luenga. Malo, whaafutagi le whaafilua i fo i o lua a inga mō lua ngafa tele. I le whao pēa i New Zealand nei, i ai le aunga autū ma le wha moe o le tātou te anga atu i ai le fiafia nā nei. Ia, e ma whai o na whailo le whangatia ia lea fo i wha moe o lo tātou a inga mai tua mua ma puipa. Whaftai mo le whafsili le ia taua. Ia o le italinga le whafsili. Ia au fo i ona o wha matongi Samoa. Ia. O awanoa e le au maua. Ia e mua o le tātou te whasanga i langa e whaintai. E iai o tū to whē. Ia wā fo ia le ia taua le Sam, le ia taua le tau wā. Whapea fo i muli pola ma tau pa ua le ainga sa maali e toa. Wā fo i le tu ua ma le matua ia vai sa ngote ma. Futi ma ua pa au ma manono. Ia ata o fo i sa la fai. Ia langa o e o le seiuri. Ia wā fo i sa maali e koa ma le ala la fanga usoli. Kai ngange fo i le sa o lua o le lau ele ele a wā le nofo ma to o ai. Tausi e manu ma lo asu whanua. Ia a ka o aku le ko o kama. Ia e whainkālau whikalainga la vea. O le ka ngofo ai langa o le kupu lea o lo ku e ki kausi fi ngau. Wā sa o e whā ma le inga sa ulu malau le pou ngiu ma le whasau. Ia lau ko whai le li o le tū. Le matua i ainga nga ifo le maunga. Ia mai sa ku se i pā ia ma singa fiaf. Ia e hao fo i o ngā moku le pā ua silafia. Nā ngā kalakala le kangaka e kele o ngā ainga e kele a au. Kangaka i roa au le la au. Ia o ke makai fo i sua i sa la valu marikusangi ali. O si o a inga ngā uola i fwai. Ia wale sua ma le au manga. O le maupu kasi a ngā whangua. O le kama o le māwaenga. E a fio ai kusangi ali i ma le ainga sa kusangi. Ia e kai ngange foi le kau maupu ma le kau fia. Le kua le sām sa vea mā. Kausi sa singa whai ngā. Lenga ma sua foa lea anga ma au ango. Ia au whakuku waku i sa longa. Ia e au ngā kalakala langa o wha moe moengi. Lea e aku ko whāli ngō mkuangi wa a inga e kasi kako. Ai a le ka ualo ka makai lesi ia peye whaforinga wha iku au. Ke lua mangu vai sa longa. Ioi. Wa foi la fio muang ki am sa lua mangu vai. Su singous. Su le kupung kaus. Ia sua. Le mali lenga le mali e koa. Ia pa li im se yul. Falfia mo le falsala fai nga e lave i mangingo. Nga e lave i awa. Nga e longo ngā pule. Ia kuaku ka ke vanga ngā mai sa singa o koe polo kai vao ai. Ke whipule a. Wale. Le a fio o le makua i a le as. Malolako wa inga. Ma le waa whikalai. Fio whasa o sao ia vanga ngā mkongui. Fio mai polo kai vao. O le kausinga i re ngofo i kua inga ia ke oe wharekolu. Sa le kolo ma sa le li whango ma sa i pua. O le pa ia ia inga i lua. Sa maali e koha ma sa kupua. Ia mai ia kui masewe. Ia sa pai kea. Ia o ke kui masewe ai. Wale a fio alo lilo mai awa. Fio sa moele oi. Sa asia ka ma suafa. Fau e kea. Le vai ki ma le vai malai. Malu le ala kaua. Ai kausi asi ako ngā upulanga e wha i ai kumua. Ai ongo i ai puli. Wha kulau voi pa i o Samoa. Ia wā kama mo lako wa inga.
ai ngō kupu, ai ngō ngofo, ai ngō pāpā, ai ngā kawhaiwha. A wā au, a kua mai u mauso ma kei, o a kua. A kua uri uri ma a kua whai ngā, kūla ngiu o a kua. Malu ngai ko o lalo ngā fua ai kause lufi lufi, o le kumua. Ai ale, su o le mali e koa, wha longo i ai Samoa. Longo ngā vai loloa. Fio ai li whale ongo la ki nganga mariku kolu o sa nganga whale aka malonga ngafa. Malu ngai a kui sa mau, kause la waa kau kai lua, wale whare kai ka. Kui o ngā ko ai kele ia whaka maulolo. Ia e waa lua wā au mkangin pau fiku o le whale o le mali ko. Ia e whakulou fo i le umuenga. A wā a inga e wha a inga sa kuala mara inga kaurangi, la ingo maa vaenga. A anga sa ese, la au nga fau po la au nga fau tia. Whale upolu e walu a kause, ari pia malo lako ko iwa se waa. A wāre fau, a wāre sosangi, a wāre kamanga moe maanga kungaku. Le li o a inga. Ia ka o le a inga kai, ia ngā ua inga. Sa o e whāma, kause fuki ma ua pau. Ia ka o fo i kare, vai o fonki, wa o fonki. Ia whainkale a fio ulu alo whai ngā. Ai ale a inga sa kung mafongo, a inga salvalas. Ai ale makua ia kala mai vau. Kause le lako whāma upul whauongo. A so po ia le vasa, ia o ke whakulou le ulua i pāo ko ala whanga o le pule. Ia a wāle suo le mali a koa ngā kali langi le ao lunga malo. Ia ale sua, o le kupu ngā kause sa fōkula whai. O le maupu kasi a ngā whangua. Ai ale a fiokusangi ali i makapa au o le kumalo. Ai ale, le lua marako alimo ali sa lala koa malo mali a koa maenga ai malai. Kause lulu koa lua kuilangi mga mla ulu. Mamalu lo fasa le anga mo ko o fui fak. Fakulou fo yeri e lua. Kau kai o le fue ma kau ilili. Sa peska mar maupu mauso ali. Sa le aula malanga wha kufunganga i ke pule i malo. Ko o vai kuku. Fakulou fo i fingao. Ia wale a fio. Kupo le kuma a ingo le kuma malu ya ngifu maua. Ma ko o fingao. Kua i ala vea. Fakulou fo i makia kuau. A wā a inga masala whai malu ya vai singango malau whikalainga whao. Ko o makia kuau. Fakulou fo i whaasinga masalilo mai awa. A wā sa whale o le kauanga poko palauli malou ku. Ko o vai loma o le pule. Fakulou fo i a wā lea fio. Walo lilo mai awa ma. Fio fo i Samuel Eoim sa asiaka. A walmua malu le ala kaua. Kausi e lau whikalainga asiaka. Kei loa lea o ke lenga lea. Ai le ngalo kapua inga sa kako moku sa e le ataua kapua i o kou whaiva no makou kofi o lo kau kuai whakulou la lo ifi ma le whalsau whale o mawaenga nganga e moe ma le malai o le pavau malai kalu ma malai kele ia e kai ngange le iku malosi a wā pai upo kausi e kam makua whale ula kau a iku ma le whale ula kau kangaka e ale lau Niu sa e lua, kamal mungua kele ma le lenga le kui o senga. Ko o whare ula. O pa ia ngā mai makasaua se i pa ia le si ufangua o le ala kaua. Filim pule ku ngā kō ai mangu. Ngā whapeange ai ngā whangua le kua kaua. Oi se ka lofa ma le koa. Ka lofa sua. Wa uma au malo mai ua malo. Ai whaakali le langi se ao lua malo. Le pinge sapali. Ka ngiu fe ngali maleaka. Inge fale u mo kwang yang ia malaiola mga fuang ia ako malai fios o le loku sungu i mai ngei o le whaavaenga o Samoa o i ngā fu wa au i aipa ia aware kala li lei ia moku sa mako kala ai whaafikai le ia kaua o le whaamoe moe ngā ngei ngā o singa whaafikai ia wafu i le whaamoe moe e ala i le souso ala ainga ngei. Ale taua mo ale. Uso matua whaafine mo. Ia e momole o kwaile nganga whaafikai ainga uma.
ua le ai se pepa ua mai a fo I le alu uma I a vangoa o laulau ia o le ainga o wo me masan ia whaafikai le se me sili aku o le nganga whaafikai whaamanguia le akua ai o le kalakalanga a wale whaamoimoe o le makongu ia ale maulu male ngai launga o ma le aunga mali pe foi mo ko ya pui ma le lai ku a wa foi le ngafa a koe mal di ko lua sa ku ma fongo ma fkalenga le va u ia o le ai o kai faioi le ar ko fai ni ngoma ku ia e va ko eso finga ngalo sa vea mo le nganga falualu ia malo faafetai ua e talatala foʻi po ia I sa ma faiga tetele o le atunuu mo I tutaulagi malo saunoa lau sugasua po lau talaiga foʻi le atiogia e le aga e tele foʻi o mamalu I sa ma faiga o suafa tetele o le atunuu ea malo le faasoa ia ona o le tatou taimi e loo iai ia le feiloaʻiga ma le fioga le lipalemia I le aso ia ae lafo atu lenei taimi lau fioga le igoa matua ale ia ona faapena lea ona faamaui ai le tatou feiloaʻiga I le aso ma le faaloalo ai te loa le te manato le nei vaenga le aso e mo le atula o nganga whaafetai le atu umalava o launlangoina le whaamoemoe le poa na nia so mātu ainga ia e le se tala tele whaia na le nganga le whaafetai ma te talo to ma o lang ia whaamanuia ma whaafoifoi e le atua ia meo whaangaungauina o to manatu nei tangata whatau waa avea foi nei tu lai whailoa atu ai ma le nganga whaaloalu le whaamoemoe foi o so mātou nuu le tiofoni o yo le tausala online I le aso se fulu o le masina nei whaia lava I toa mua e amatale le I tulai se fulu ma le lua I le auli I le asfarai le o lumana I nei o le aso lua se fulu ma le lima o le masina lava nei o iulai ia o le a whaia I le tausala a tātou nuu o toa mua e whaia lea I Santa Risa le ho le katolito I au kilani o Tara o le a whailoa ku lunga kako Facebook mo le kako ala leo ngei ia le address ia o le nganga lava o le a maliu mai le fionga le ngomatua le fionga le whaipule to whai a alevena ale ai meise le to whai le ngomatua ia ulu tupulangi ma le mamalu o tātou komiti la tātou a waile aso lua suma lima o le masina nei tatalo atu ma le nganga whalualu ma le nganga mo lalo I wo mai masani ai mai se pa ia o tātou nuu ia alufangia le whaamoemoe o le whaamoemoe ngā polesini au tu ina I mwhai o na whatauina ini foe mani mea taalo whaamatu mea taalo o tātou nuu ina mwhai o na whaapoto ma au mai tontu pulanga si o tātou nuu ina mwhai o na whaatau ma mau ma tūlanga I o le whala au whasaina o pe wa maalusi ngai taimi al whamoemoe ngasili nā rewa whailoa kuru pa ia tātou nuu tūlou ina mwhai o na lofangia tātou tausala I le aso lua suma lima o le masina nei o le monisi fia whamala ma la maanga mo le mone nofisi le fia tātou nuu ia whafso ta ia tangaloa lewa niu le atalua ia po le tofa fo ia pangamali e yopu faivalu ia o le atuna o le komiki ka ko ngui New Zealand nei ia ave foi nei tu lai mo le toile faftai le afionga le ataua fa no ina fo nei time fai loi foi ni si foi fufuanga se mato nu ia fa manuia le tua I la afionga a war fenga I foi ma tiu tem faiva nga lui foi nei tu le te lope ia mo le atua lo faanga se mato nu a mese se mato I tu malo faleata ia mato mo le atua lo faanga tato filwa I verso fo ia la to tali wa to fainga malanga I le aso lua ia mo woni se tato tala se tele ia matala le mata ngo fio le radio sa mo o le wata sa fa ia ku ai makakala ngo ku ai ia mo ni tele ne yaso mo le sapati ata yau na o fio alo fa tai e le vanga nga telai fo I lau to fai le ngoa matua
Ia, ta ua tele walanga o e sili o na vāvala lata tele male ingoa matua ia ale, vena ale le fionga le minsta. Ia e mai se fo ile dei wha ili o le tia maa. O lo whafonga mai masalo ele uminei ai vili mai le sunga le whawhia ngainga. Ia le atu o ngie whafo au lalo. Le whale tua ma le kalesia i le loi Wellington. Ia o lo whaia perso ta inga ia o le tā ua le nā. O tātou ngafa whasotai o le au whainga luenga ma lupe whalele a lo tau wawhi anga ma le tu malo. Ia, vai atu ia ale maulu mo la ainga, sa pea fo i le ngafa o atoe, ia e mai se fo ia le mamalu. Ai. O i tu tau langi, o lo o wha boe ia lo tau awhi anga ma le tu malo e wha maupopo ona o le manatu i tu pulanga. Ia o se whawhita au li siri o na tele le nā. O leo ua whia ngai mo tātou tupulanga tala vau i Samoa. Whala au whasaina. Ia, ta talo ina ia manuia le whamoe o lo tau awhiu anga i le whiawhia nā nei, Ivas Fulmale Iva, Browns Road, o manurewa Netball Court, wa i loa umai tangata le nā whale. Tā whawhau ma eva ma kikifa so loa i fuai tangata. Ia, o le whamoe le nā. Ia, ma le talutolunga o le a tātou au wai ai i le fiafia nā nei le whamoemolo tau. Ia, upu muli sua, tātou tau mā vai ai, ia ma se whaamianga fo i mo lo tau tu mā loma a inga o lo tāpua i mai o tau whaiwa. Whaftai lau sunga le a tau, te iloa e wai nei tūlai mo le koelanga ngā whafkai, lau sunga e uki le kaiminga sa kai ai ia langa e o so le uso kai foi lo mangaku le ko fale ngom ko ngei male sa vali mai ia le e vakuanga i mo nga lo fai a inga fo i lo ka po mai so makungu ko amua le o umanga kala ia ko fale ngom ko ia kai ngange foi ngai kama kuai whangaluinga fo i le kōwhaile. Le ngō makua po la fionga i le ali whaipule. Fionga le ali Ming Star. Ona po ale vina ale. Ia o lo o kapu i mai. Ma le whalekua. Whapea fo i le ko inga makua ia urukingi. Se o koi ukaia ia le ia kau o le ngu lea. Ia. E le whangaluinga fo i a ulu kupuilangi. Ia ulu pisimaka ma ulu singi. Ia ila kou kama o loo whafoe inga ngu a waase le lei male lumungai. Ia fo inga i koi inga seo mako a inga e. Sko inga mkua ia le awa ngiu a pingiaka. Ia o loo kapua i mai. Ia whapea fo i le kua ao o le kama ngei ia ko whaile ngō mkua ia ale kaua mō. Ia maseo mako a inga. Ia whapea fo inga i o a inga i sa la valu, whafkai mo le whakawinga o pepa. Se o a inga i sa singa ma sa le rolonga. Ia malo, kaukua. Ia whamanguia le kua le Radio Samoa. Mai o ngā ululunga se i pā ia o ngā iu, ie o lo ngā lulue a wāle, longo puia li inga o Samoa. Whamanguia fo i lau sunga le iataua. Wā fo i kofi ma kiuke wa wala awinga ai. Ia. Ola malo lo ingar ko fari le ngom kua ngei. Ia, maso vai, ia manguia kele le ngei kula le aso. Alo, whaftai. O lea ua le whaalupea i le vau ai ua whailo i tia seu o ali ima le whangatia. Ia, whamalo, sao noa, mfitalai fo i au rua fionga. Whamoi o le amanuia i a loutou a alo whaiva i le fiafia nā nei. Ai se teimi a tātou toi whailoa i pe a mai al tātou por klame a vele nei awanoa. Whatalo whatua i lungo le tātou apia fōlinga, le tātou Facebook page, ia whapia fō le tātou YouTube channel, ma le tātou wala leo fōna nā, alo whalongo mama i eisa mo e o le teimi nei talanoa tawina i a taua ma taua mo a lemba masua. I lunga o le FM 106.1 all around the country in Samoa. Patalofa fo ia ila tu yo asisi mai le upenga tafailangi au sange sione
a siosi va pe foi ia le tamaya Hans Webster ma le tua ma le ngali i Perth, Western Australia, Lawrence Peterson o puna o lo fai fa fonga mai puna. Ele o ia se tātou vai avoka i Otara. Ai a fai e te alu i Weymouth. Le mea la o lo ia le tātou fale i e whaafsanga i tōru lava ma le Pampensini a le pipi. Nai whaatau e, nā tanga talo muri o le tātou container lena o mai nei Samoa. Maua i nā le tātou vai o le ola, le tātou koko Samoa. O tōsi sila mai le pepa koko lea. Koko master. E mata utia le vele na e na. Le fionga e salama tua ma le uso i a la taua, maua le tātou vai o le ola. Whapena fo i ma le tātou koko Samoa, le vai avoka, le talo, le wha ausi esi, ma le wha ausi talo. Whatalo fai le uso ia puna, o lo whai ai whafonga mai la anga i e fo i nā tausili tau tuai malo, talo whalava, o le sunga e lau papa Junior Tino. O le whasisilanga le utonu mari tātou o fisa. Whai mai, o le ato o tope ia ma wha maene, o le tai loloto o upa ia ma usa Samoa tulong na lava. Ai whasisilatu ma le awa tele i suri uma o le swafa le a taua le taua. I le malai toli, i le puiai, manono tai, whapea foi. Ia, o se wha moe, o le a whaia i le tātou whailua inga. O le tātou a inga i le vai aso fau. I le tuatusi le nei tolus fulmaleiva a, tolus fulmaleiva a, Wellers Road i Papakura. Toi whaafonga i le tolus fulmaleiva a, Wellers Road i Papakura. A sos fulma le tasi o le winga le asto na i o le vai aso le sos fulma tasi o iulai lua afe lua sos fulma leono. I le itu lae e se fulu i le tai au o le asto na i le na. Mole wha mawane i lau ka lena. O le a le a vea lo le awai mai. E tau fia ai se fina ngalo au tasi o le tātou wainga. E le ala maso. Tālu si e le lofa ma le anga le lei. O le atua o le atatou. Maua ai i le aso tupa weina. Ia mawhailoa i ai i le manuia. Whaftai o lo saidia. E le sunga lei ataua le taua peni amina. Ia whapea fo i masuri o lo o tausia lo tātou. Ainga sa lei ataua. Le taua i le whale manono. Ia. O whafonga mai tātou ai. Le tāua tele. O le tātou vānu no fuai. I le atau o le tauama le atau o le sāle fo iwanga i whai le tātou whono lea i le vaiaso lea. Tāua. Leanga o whalupenga le i mimitai i le whalimanono. Ma le ainga i le tai. O ele pa ia. Na tō ai le pulea nā whanua. Sunu i le ala whale. Tau nu u le tala le lei ma le kalesia. Meto tisi i whale u mautu anyangi. Tālu sia o le a whamawana i lau kalena. Aso sful male tasi i ulai, lua afe lua sful male ono, o le asto na i o le vai aso lea, o le tau le i tu lai sfulu i le tai au, i le tu atusi tolu sful male iwa A, Wellers Road i Papakura, whaftai lo seidia, le i atau o le tau wā peri amida, masuri o le tātou a inga o lo tausia lo tātou a inga i le whare manono. Ia, tau walunga tuai ma se tala i le nei aso, whawhetai i le vai aso atoa sa tātou whailoa iai, ia, ai mai se. Ia, o le tātou polkalame o le nganga i fo whaiva ma le tāno awa i le astonai e te maua i le sao. O le a tātou whenoi i le mai aso fau, a matanga fwoi o le nā asonga fua, o le ngalo Samoa. O le tau le tu la esful ma le tasi poto Samoa i le no whanga o Weymouth Sports Center. O ina, o le atau nuu mai ai i le Minster. O tangata mātutua le fionga ia Honourable Casey Costello. Ia ma tātou wheloa i fo i le sui o lea ua si i lona whala i le whale tui. Ia ma ua si i fo i lona sā i ngā tai. Le fionga to filau te vanga Esther to filau o le sui le nā o le ua mai o na whaalau i loa i le fionga vavasa manaia Sir Winston Peters. O le sui le nā, o le ata mo'o i le fua, ale New Zealand First i le whaamalu. Ia ma le pito nuu le nā, o manu rewa. Ia o le toe whaamanatu le nā, Samoa, i le tūlanga tāua, o le a tātou o atu iai i nā fuanga pe a te tei atu iai e le tua le soifua,
Tātou tau mawai I le pese le I atau sa vea. Le usoe sa wia ua pau se vea ua maua. O lo utau au lea e te whaalango mai iai. Soifua ma ia manuia. Wow, le pongisa, whaapeo na puniti o le la. Wow, le langi, o le timu fo I le muta. O fitilo na muenga, ua tōwhai, maloi mata. Fitilo whaiso.